Okey sana. Awak kini di tempat hadis kotang te talu tagak tali sana yo. Konyo sana. Kotang tagak tali. Patang go omon parau bawa kasiko keciknya. Kan. Kan. Kini aduh cik lai sana. Legend komedian Minang di Sumatera Barat sana. Siapakah itu sana? Mungkin tak banyak kecek, wak raso mungkin banyak carwe bapedun pantun. Basamo onernya hadis kotang tagak tali, yaitu dengan apanya, dengan semboyannya. Udah minum teh telur tagak tali, adik senyum pagi. Iya. Oke sana, mak. Di mawak kini mak. Pas bana KPE hadis koteng talu tagak tali. Sia orang mak. Sia lai ko beliau. Iko beliau ya. Agila pantun gak seketik mak. Galugo basimpang makampe. Cakep. Anda pai ka Solo moro labu. Cakep. Minum teh talu hadis kotang ampe lenge. Cakep. Siye kalalo duo kasubuh. Dah bisa sampai ke subuh dah. Bisa. Aduh cek lain mak. Aduh cek lain. Aduh jo lain. Apa tau? Awak ambo pikiran dulu. Jadi. Masalahnya. Kalau indak ambo pikiran beko. Teh talu itu menjadi. Indak tagak tali. Ndak tagak tali dia ayo. Ini ko teh talu hadis kotengko sadang tagak tali bana. Itu saya lihat ia tagak tali lah. Ia tagak tali ya. Berarti minum teh talu tagak tali. Minum teh talu tagak tali. Minumnya di malam hari. Minum di malam hari. Kau ndak picayo sana tagak tali. Tanyolah kabini pagi. Tanyolah kabini pagi. Ndak tanyo kasih adik. Tanyo kabini pagi. Iya tagak. Iya tagak gitu ya. Jadilah mak. Lah sana kau ndak picayo sana tagak tali ya. Tanyolah kabini pagi. Ya itu Iya tu jawab ya. Iya tu ya. Teh talu tagak tali di simpang ampe. Apa dah? Simpang apa dah? Dah. Simpang apa? Simpang ampe Turko 1. Dia siko. Di siko tu simpang ampe Turko 1. Lokasinya di simpang ampe Turko 1. Ya tahu. Ya, dan lebih pada gini ko orang membangun Pasko City Mall. Dake orang membangun City Mall. Pasko City Mall. Kasiko lah sana dan ada tagak-tagakaan lah kasiko lo. Lah sana.